No na, rov qab tuaj txog Thaj Kas Npom, peb lub zos Qhov Tsua na, Vaj Loog Tsua. Tag kis no wb tuaj kuj yog 8 moos na, no kuj yog 3 moos ntau lawm. Kuv mam thaij tias wb tuaj ua dab tsi na rau sawv daws tau saib ua ke. Na koj tom no, sab kawg thiab na, caij tsheb ib hnub no. Qhov nej pom no, puag tub kuv hnov ib lub suab thoob yam xob nthe na. Tiag tiag nws tsis yog na. Cov dawb dawb os ncho pag lug no thoob yam os, iab oo nej pom no nws tsis yog iab oo na. Nws yog uas lawv tua pob zeb na, lawv tua roob tua pob zeb sab nraud tuaj, nws thiaj li ncho pag lug dawb dawb li no na. Saib na, tam sim no nyob tog rau nram no, sab nram no lawv kuj tua pob zeb kawg na, tua pob zeb pob tsuas kawg. Ncho pag lug na, cuag nkaus iab oo na, tab sis mas tiag tiag mas tsis yog li na. No na, tam sim no hauj sam lawv muab ntawm koom peb ntawm no khawb ua ib lub pas dej li no na. Lawv hais tias lawv yuav khawb ua ib lub pas dej tauv dej cia thiaj li tau dej coj mus ywg cov uas qoob loo nyob sab nram no na. Lub pas dej no kuj tsis yog khawb yooj yim, pas dej no kuj khawb nyuaj tsawv thiab vim yog hais tias lub pas dej no nws kuj muaj pob zeb ntau heev na. Ces lawv yuav tsum tau muab tua cov pob zeb no, lawv yuav tsum tau, hauj sam lawv yuav tsum tau ntiav tib neeg tuaj muab cov pob zeb no tua. Tam sim no lawv kuj tua tau npaum li no xwb na. Kuj saib li kuj nyaj yuav tsis tau tiav sai sai thiab, yuav tsum tau siv sij hawm tua ntshe ib ob hlis tom ntej no thiab thiaj li mam tiav na. Lawv kuj khawb lub pas dej no tauv dej cia thiaj li tau dej coj mus siv rau qoob loo, ywg qoob ywg loo na. Kav hais tias lwm niaj nim zaus yog nej los txog no ces ntshe nej yuav los pom lub pas dej no muaj dej lawm na. Tiam sis hnub no kuv niam wb nyuam qhuav tuaj ces wb tuaj txog lawm, tseem ua tsis tau tiav na yom. Thaij no rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Tam sim no peb los nram no na, los nram lub tsev nram no na. Kuv coj kuv niam wb tuaj saib ib tug txiv ntxawm los tim Meskas los na. Nws yuav los tso kuv niam xais nws li leeg na, xais nws li leeg, nws mob tes thiab mob taw na. Thiaj li, kuv niam wb thiaj li tuaj puag pem zos Khej Me tuaj na, tuaj rau nram Qhov Tsua. Yuav tuaj xais leeg. Ib me ntsis muaj dab tsi los kuv mam thaij peb sawv daws tau saib na. Qhov no yog nyob ntawm Vaj Loos Tsua na. Rov qab tuaj pom peb tej qub teb chaws, txawm hais tias peb twb tau ncaim mus lawm los kuj tseem tshuav ib co tib neeg lawv tseem nyob na. Lawv kuj tsis tau khiav mus qhov twg na. No na, kuv niam wb tuaj na, Qhov Tsua, tuaj xais ko taw lawm. Yog tus yawm txiv thiab tus niam tais los Meskas los na. Leej twg xav los muab los puas tau tais? Nej cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, tsis hais tus deb tus ze, tus nyob Meskas, Nyab Laj, Nplog teb, Thaib teb na, Nim no yog kuv niam, no kuv niam wb tuaj xais ib tug yawm txiv nws los tim Meskas ko taw na. Nws tus mob yog ntawm nws ib sab ceg thiab ib sab tes, tsis tshua ua hauj lwm lawm na. Nws taug kev tsis tau thiab nws mus kev los kuj mus tsis tau na, nws sawv xwb ces nws twb yaum npau na. Ces ntshe, pab has ntshe yog ntawm tim nws cov leeg ntshav khiav tsis tau zoo lawm yom. Ces kuv niam wb thiaj li tuaj na, nws thiaj kom kuv niam wb tuaj yom. Kuv hais os, txhua tsav txhua yam ces yuav tsum tau sim yom, sim seb puas zoo na. Tau sim seb puas zoo es rau kuv niam xais tus yawm txiv no ko taw thiab tes seb zoo li cas no peb mam sib npaj, sib rov qab saib na. Nej cov uas nyob rau lwm lub teb chaws yog leej twg xav muaj mob li no es yog tes taw tsis ua zog los thaum nyuam qhuav pib xwb na, zoo tshaj plaws mas yuav tsum coj los rau kuv niam xais thaum uas nyuam qhuav pib xwb mas nws zoo tshaj plaws na, thiaj li kho tau. Mob thiab tiam sis sab no nws cov ntshav txhaws cov leeg ntau dhau lawm. Koj tseem nyob tau os. Twb tuaj ces ua kom txhij kom txhua li mas. Ua kom txhij kom txhua. Ua kom txhij kom txhua. Kuv mus xav xav Hmoob Tshee Mas, Hmoob Tshee Mas yom. Cov txiv neej mas tuaj nrog ib pawg ib pawg ib pawg tuaj zov pes tsawg hnub los kuv tsis xaiv ib tug li. Lawv tias tus muam yog koj tsis xaiv peb, tias nej txhob tu siab mog, nej txiv neej tsis thooj peb poj niam. Ab, koj tsis qhia ces peb tsis mus tsev. Kuv tias, ua, nej nrog mus ko kuv mam qhia. Nej txiv neej thiab peb poj niam tsis thooj yam. Yog kuv xaiv ces kuv yuav xaiv nej txoj neeg huab tais na, ib ntsis ces nej nyuam qhuav tsa tsa es kuv muab tsis thaiv na. Es kuv txhob txhob mus kuv tsis kam xaiv, lawv luag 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 lawv tias, yog li ko los koj thiaj tsis kam xaiv puas yog? Yog li no. Es lawv luag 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 ces lawv thiaj mus tsev. No yog xaiv leeg na. Xaiv neeg mas kuv tsis xaiv na yom. Txiv neej mas kuv hnub dag lawm, txiv neej mas thiaj kuv cov yawm txiv thiab kuv cov niam tais kuv tsis xaiv ib zaug na. Tsis yog los tau los xaiv na, kuv cov dab laug mas kuv thiaj xaiv los tus qhov mas kuv tsis kam lawm. Yeej yuav tsum yog txawj thiab. Txiv neej tsis thooj poj niam lawm. Nim no mas xaiv leeg ntau xwb na. Es dab tsi ne no muaj niam tais hais li ntawd, yawm txiv nej yog Hmoob dab tsi na? Hmoob Yaj. Yog, muab pua ne. Ok. Ua li no mas yuav tsum xaiv peb zaug plaub zaug na, nyob ntawm tus mob ntau mob tsawg xwb. Lub no niam ntxawm nkawd coj ub mus zaws nws tom hauv, tom vaj tom ub. Ntawm no yog xaiv leeg na. Leej twg cov kwv tij neej tsa sawv daws leej twg muaj mob tes taw tsis muaj zog los yog ua tsheb ntog ua dab tsi, roo ua dab tsi yus ntog los yog nws tuaj na, tuaj rau kuv niam xaiv seb yuav zoo tsis zoo li cas na. Xaiv tag yuav muab tshuaj rau coj mus tsaws qaib thiab tshauv ua tshuaj haus na, tsaws qaib noj na. Ib yam kuv hais os, txhua tsav txhua yam ces yeej tsum sim na, yog leej twg xav kom yog thaum twg yuav muaj mob lawm no, yuav xav kom yus tus mob zoo no los yus tsum tau sim. Txhua tsav txhua yam ces yus tsum tau sim na. Raws li Pus kas tis mas tsis tshua xaiv rau txiv neej na, vim yog tias poj niam xaiv cov txiv neej ces nws kuj tsis tshua zoo saib na. Kuv ib yam hais os, ib co xwb ces kuj tsis pab xaiv. Feem ntau mas xaiv rau poj niam ntau xwb na. Es mus meb tau kev sawv meb tau ntsig li nkag yom. Lawv coj tuaj ces kuv tsis nquag cas, kuv xyuas peb sab. Kuv xyuas peb sab ces xyov ua cas tsis pab los nej tuaj tiag tiag li os. Kuv txiv twb ntshai os tsis pab. Mej xaiv tsawg zog lawm? Peb zaug li lawm. Ib hnub xaiv peb zaug no na. Nej leej twg xav los ces los na. Ib zaug no yog ib puas vaj nyiaj Thaib xwb na. Los sim na sawv daws. Nej xav los sim ces los xwb os. Txhua tsav txhua yam ib yam kuv hais muaj mob ces hnub twg los yeej xav kom zoo ces yog yus tsis sim ces yus kuj tsis paub thiab na. Yog nej leej twg tau pom daim movie no los kuj Cov niag mas kuv muab los loo li no mas kuv mloog ib hnub hnub kuv tso cov niag no rau hauv. Hnub xej hauv no kuv mloog ib hnub. Yog nkawd sib tso dhau tas. Laus lawm. Tej nyob tim nej ua teb thiab os tais. Xaiv leeg na, tsis yog lam tau lam os, tsis yog lam tau lam nias thiab os tej no na. Leej twg muaj mob yog mob leeg os, nrhav khiav tsis zoo los kuj los, kuj los sim. Txhua tsav txhua yam ces yeej tsuas yog sim. Koj neeg nkaub lawm, koj pob neeg nkaub. Koj peb hu lawm no kuv xaiv kuv neeg nkaub kuv na, kuv neeg kuv xav los kuv neeg kuv tub ntshe kuv. Yuav tid os Nplog los? Kuv niam laus twb paub paub ne. Kuv ces nyob kas niam twb paub paub ne. Thaum ib nais twb pom paub los niam tub niam ntxhais twb nyob ke paub paub. Los hu hu ne, hu hu ne, yuav cov txiv Hmoob Tsab ne. Nyob kas niam kuv niam laus na. Koj pom koj paub kawg mas. Nws kuv pom kiag tus daim duab no tej kuv paub. Nyob teb chaws Amelikas. Nyuam qhuav los saib kuv nyuam qhuav ntau ab lawm tau ob xyoos. Tus nkauj muab tau ib qho nyiaj rau nws xa rau kuv ne. Nkauj tau 50 dollar, nws muab tau 100 ntxiv rau nkauj qhov 150. Nej mas nej laus tas, nej mas nej laus tas os, tab sis kuv niag niam ntxawm lawv mas lawv tseem hluas na. Yog tseem kuv xim txiv. Li cas los nco nco los khaws cia rau lub siab lawm xwb lauj. Xaiv leeg na no. nyuam coob coob, tshav ntsej muag kaum ob kaum peb. Ua li. Ua kom yeej yus ne. Xais Leej nrov nrab qaum na. Cov qhov liab liab no qhov nej pom no yog txoj kab leeg nyob nrov nrab qaum na. Yeej yuav tsum xais kom tag vim tias feem ntau mas cov laus ces yeej muaj muaj mob. Los ib zaug, yam hais cov Hmoob Meskas los ib zaug ces yuav tsum ua kom txhij kom txhua.